Helo, Alaw dwi. Dwi yn drefnu'r priodas broffesiynol. Mae trefnu priodas yn gallu teimlo fel prosiect enfawr, ond does dim rhaid iddo fo fod. Mae trefnu priodas i fod yn amser hapus, heb dim stres. Dyma tips fi ar sut i ddechrau trefnu priodas. Tip cyntaf fi, pres. Mae'n gallu bod yn anodd trafod pres, ond dwi'n meddwl mai dyma'r peth pwysica i'w drafod wrth ddechrau trefnu priodas. Faint o bres sydd gennych chi i wario? Mae angen gwneud cyllideb reit o'r dechrau. Neu mae bosib i chi wario gormod, a byddai hyn yn rhoi straen ar yr holl baratoi. Lleoliad. Ar gyfer y diwrnod mawr, mae angen trefnu lle ar gyfer y seremoni neu'r gwasanaeth, ac hefyd wrth gwrs ar gyfer y ledd a'r parti. Tip fi yn fan hyn yw i gymryd eich amser. Cyn i chi fynd i ymweld ag unrhyw leoliad, ffoniwch nhw a gofynnwch 3 cwestiwn. Gofynnwch am yr argeiledd, y gost a'r capacity. Gallwch gael siom enfawr wrth syrthio mewn cariad gyda lleoliad a wedyn sylweddoli bod dim digon o le yn y lleoliad, bod y lleoliad yn rhy ddrud, neu ei fod o yn rhy fach i chi o bosib. Wedyn, ewch i weld y lleoliad a mwynhewch. Gwneud rhestr. Gwnewch rhestr o bopeth sydd ei angen arnoch chi. Ffotograffydd, blodau, cacen, addurniadau. Bydd popeth wedyn mewn un lle a bydd hi'n lot haws cadw trac. Help. Gofynnwch am help, teulu a ffrindiau. Dwi'n siŵr y bydden nhw wrth eu bodd yn eich helpu chi. Pan fyddwch chi'n gofyn am help, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n cynnwys pobl sydd yn mynd i fod yn onest efo chi a pobl dych chi'n parchu eu barn nhw. Hefyd, peidiwch â mynd â gormod o bobl efo chi. Mae cael barn lot o wahanol bobl yn gallu bod yn ddryslyd. Rhestr talu. Rhestr arall, ond rhestr bwysig. Yn y rhestr talu, gwnewch nodyn o ddyddiad talu'r blaendal a dyddiad talu'r gweddill. Bydd popeth wedyn mewn un lle a bydd yn safio cur pen wrth i'r diwrnod mawr agosau. A dyna ni! Gobeithio y bydd y tips yn eich helpu chi i drefnu eich priodas, fel bod dim stres, eich bod chi yn hapus ac yn mwynhau.